atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Angayu bagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur atur titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, para pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Sanan Tuak. Sanan Tuak. Sanan Tuak. Pangrabdan Kali Semara. Merta matemah wisia. Sukla suci sinengguh cemer. Bahisa ngemasin lampus. Pamiarsa sané kusumayang titiang. Lampah titiang tan péndah amanda anarong sasih. Mangda sida ngawé kulangunan. Duaning punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas pawarah majeng ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sasuluh nglantur pamargi titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi wastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Betari sinamian. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngemangin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Buah mangga di alaman Polda. Buah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan Iratu sinareng sami, kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Mogi kenak sareng sami, rahajeng lan rahayu. Khusus sane lanang, rahayu lan rahajeng. Yen layu, tae pang kenceng. Ada menawi Ratu Ida Danen titiang, Suryan titiang, Gustin titiang, ten tatas ring sikian titiang. Udiang jelemane da ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semili Kiti Dumli Telolet. Pengeng Ratu Ida Danen titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan, tumben to titiang kecunduk to. Wih, Dewa Ratu liang atine. Wala ngelah nyama besik. Eh, kewasan. Iya, ji apel nih, Bol. Eh, beda dong. Adeng-adeng terus, adeng-adeng terus. Anu, terus. Adeng-adeng terus. Adeng-adeng terus. Nyanyung, aja, ji. Ji dadi cang. Ci nyak dadi cang. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci, itu pernah ci. Sing. Hah? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Hah? Yen ci dadi cang, cang kan dadi ci. Ci ba dadi cang. Cang, aduh. Terus ci kén cang. Eh, tolih. Engké iraga di Desa Pegatepan nih. Oh. Asri gumi, asri. Eh, iya alih dini di Pegatepan. Jeg bersih kedas. Nih, beh, masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke lingkungan. Sing ada nak bani ngentungang lulu dini. Oh, né di Glabah itu sing ada lu, no. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang maan tugas kén Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukadé. Yén ada nak bani ngentungang lulu, potrék cang, lapor cang. Potrék. Yén ba kedas gumi, kedas désané raga, nyén ngelah. Artinya panyidang raga bersih di lingkungan tanpa mengotori desa lain. Ah, kéto, wéh. Luung masih pepindah cié. Maksud dini enak-enak raga ngentung lulu, dadi tebénan. Nampak dong itu sing beneh kéto. Désa lén nampak dong. Iya. Benyah désa anaké raga. Dalem masih sing itu yo. Né boleh cang ba masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Né uli puan kok biin ada nak ngentung lulu kéngkén né? Hah? Ujang cang takonin. Sing ja kéto, madé ja. Ci ba ngejang. Cang ba ngaé spanduk, dilarang buang sampah di kali. Oh, kéto yén ci. Oh, bes tertib nya, bes jani ja. Jani ja. Uli bes puané ba ja biin ada nak ngentung lulu. Lu cang sing nawang, lu pikir ada. Eh, adik. Iya. Bading dong deh. Nak kéto. Adik kéto. Kéto. Oh. Né bes spanduk cang. Adi ilang sampahné. Hah? Ci ba lah gaéné. Sing, kéto nak cang luung, lian luung kena cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ané ngebes tulisan sampahnya. Ya. Uli, Dé. Nah, kéné unduké di tukad, di samping tukadé kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas anak teka matunangan kemo. Begitu. Cewek, cowok, cewek, cowok, itu bedi peteng-petengé, udah pasang cangé, kebesang, sek, gitu. Dilarang buang di kali. Artinya sing dadi ngeroman. Artinya ini cang peduli kén lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 Bu. Wék cang itu, wék. Nah. Dia berjejak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Nggih. Mungkin deh. Béh. Nah, kéngkén unduké. Ari lén sebeng madé. Aget sing dadi alih, alih. Lacuré sing dadi ban melidin, Bli. Adi, adna bangun malu nak madé kéngkén. Yén sing sempet kena. Oh. Madagang tuak mara di peken. Cang bumbungé madérék, Pak. Kaleng ngalih pelanggané né beli tuak sesai. Kaleng ngalih ané beli tuak, ngalih tuak. Yén uling dija kadén kuluk makerah di samping bumbungé, banyak témboh konyang tuaké. Leh tuak ben ngangeh. Aduh, Madé Karuna, wéh. Jak suud madagang tuak, jak. Beli angkal besuud madagang tuak. Nah, beli masih bisa madagang tuak. Pidan saja madagang tuak, jak terus amun tu. Men jani madagang apa beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu ada ngalih timun cang. Wah. Men jani? Jani suud, kéné nah. Beli. Ya, matakon, matakon malu. Adi beli kulik suud madagang tuak kéngkén. Kéné unduké. Beli kan madé ngorin nétén kangin to, beli orin ngirisin tuak madé. Oh, punya jaga nih, Bang. Kangin itu. Bang, itu mara menék beli ke jaga. Oh. Wih, Déwa Ratu, yén tabuan sirah gedé saja. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu. Tabuan sirah gedé saja. Oh. Ya, tuung beli. Oh, pasti gancel. Oh, nyemak sangkét. Oh. Sangkét, Bang. Sing gancel, beli. Sing. Wih, di jaman man, masa sabukan doang kéné. Amontok galak tabuan sirah, sing gancel, beli. Sing. Adi sing, adi. Ya, sing ngerti, tabuan sirah gedé. Oh. Beli tuun, beli lijak. Oh. Nyemak sangkét. Oh. Sangkét, tai bang beli. Sing nyangkét tabuan. Bah, sangkét, tai bang beli. Sangkét. Oké, itu apa digalang-galang ini? Nah, sangkét, tai bang beli, cang ujang beli kita tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wis omong, Cipel. Tabuan, ngamah tabuan, kikih nyo. Oh? Kikih nyo ada pesan. Si pesan tabuan, terus sing ngamah tabuan di nyuh itu. Sombong sih. Nah, suruh ngamah tabuan. Iki itu. Jani kéngkén ben makeneh anu. Ini cang lah. Oh, kamera. Kéné. Kéngkén tuh. Madagang tuak jak pragat pocol. Jak pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Ih, kéngkén tuh. Ajak boda makeriang. Nak matangla dan kalin. Si orang ajak beli. On bayu teka li peken. Pendeta dan nak matangla. Adi Jadi kan gaya apa nih, Mak? Nah, madagang tuak, pragat pocol. Jadi lupa, iya. Zaman tugas nih motek-motek nak nyén ngedong-ngedong lulu cang kok motek. Ah. Woi, apa bukan itu? Engké. Kamera cang nih luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang nih. Dia satu kan luung. Iya. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang nih sebuah bawah giginya potret cang. Oh. Para afdraknya renggah giginya. Ih. Dadong cié. Ah. Mara potret, renggah gigi, sing bisa ngeliat tuh. Coba cang sing nawang geger kan hebat ini. Tuna aja, mau pakaian ke pura, oh, jegég. Oh. Mara foto cang, oh, afdra cang, jak melalung ya. Ah. Luung san kamera cié. Senja tukang foto ni dua kotak ni luung ni. Ni kawala kéné dia raos-raos kan. Nang buktiang ni. Nah, Ci. Jadi foto. Iya, mau foto. Ci, cang, cang, lu, nah, buktiang. Cang arep mau foto, kéngké ya goban cang. Setengah badan, setengah badan, betul, Bli. Kéné setengah badan. Setengah badan. Oh, sing. Nguna. Awak ngajak foto cang, muané jelék soalné. Wis, omong. Nah, nah. Nah, nah, di bedur gén, bedur gén. Satu, dua, tiga. Wih, pasti long, pasti long. Ah, bodoh. Wah. Langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Kéngkén, kéngkén modél tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh, cara Polaroid nih. Oh, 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 oh. Ini ada di sini. Adi gitu. Nih, soalnya ini ya. Ih. Tuh, madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Oh. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Uli bojog, mara ci dadi manusia. Eh, da nyacat. Cang matakon kén ci, yén ci nuju ngirisin tuak di samping abing itu, nepukin bojog, ngaba bedil, kéngkénang bojogé? Tembak, cang. Ujang tembak. Bentuk. Sing ci nembak. Ujang sing. Bojogé nembak ci. Ujang bojog nembak. Bingung takon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin abingé ngaba bedil. Bojogé ngaba bedil, cang ci nembak. Ada cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potret, potret. Potret, potret, coba. Tuh, itu. Iya. Jelék kawas lima persen itu. Oh, oh. Ini Madé lah kan. Oh. Foto. Nah. Engké di hasil foto Madé. Masuk, masuk. Pasti lu. Engké hasilnya tuh, Kol. Iya, tadi soléh tadi. Aduh, cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cang né kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, eh? Oh, ané ida. Waktu dadi bayi. Madé cenik. Di bayi. Pas cenik itu. Oh, ini ané cenik kan misi tabia klingi. Oh. Jani pun tabia lombok isi. Oké. Oh. Oh. Eh, Bli. Engké. Langsung rambang bapotret malu ini, kena gaya apa nih? Nah, jani. Iya, oh, kali gaé. Tuh, hitungan, Kol. Jani kéné nah. Hah? Jani yén terus Madé ajak Bli madagang tuak, ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah idé kéngkén. Kija ngalih gaé né? Ke kota ngalih gaé jani. Hah? Ke kota? Ke kota ngalih gaé. Gawalan kéné. Kéngkén. Da ngawag-ngawag ngraos di kota. Iraga muit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bena ngraos ané alus. Oh, munyi alus. Oh, pang nawang sor singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang munyi alus. Adah. Né beli masoléh. Dah, jelema soléh. Wéh, nah, kéweh, kéweh beli munyi alus, karmai kéweh, kemo kéweh. Mawinan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kenapa? Guminé né sing ja cara alun-alun, hah? Kadén beli asah guminé dini. Oh, oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Dasar ada patuangan mamunyi ngajak anak. Beli mau bisa, cang mau bisa, Kol. Kan né sing tes ya, tes ya. Yén aku tuak basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Oh, kan yén betekan batis, waregan cokor. Né, kemudayané. Kadén aluh mabasa alus. Aluh kadén. Kéné, Po. Ibi wajib né dangin pangkung to. Ané dangin pangkung kan nyilih arit mai ka pondok. Oh, ibi. Ah. Oh, oh, iya kan ya? Ah, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Bok itu cicing tanggalah. Oh? Ledangang, aduh, Déwa Aji, anak kuluk titiangé kantun madué ukur. Né, dong dayané, Mbah. Tuh, boya. Nah, kadén raos sendiri tuh. Madué ukur, madué ukur. Sering pisan, Asung titiangé Brahmantio. Kadi kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya yén kuluk, galak, galak. Ngelah panak, ngelah panak. Ngelah panak kan galak biasané. Iya, Brahmantio. Dia sing bisa menempatkan bahasa di Ijo pelih, ijo pelih canto. Ijo pelih, liu pelih gitu. Takoné pasekan, Pal. Ijané cang pelih. Yén matur kena lingsir, pang bisa bener dija. Ratu punapi, Ratu Arif, makolem dumun. Makolem. Oh, sing tadi ngawak. Yang nani iba-iba aja orang ci makolem terus cocok. Tuh, bahasa siji bahasa pang nawang. Iya, nak cenik apa bahasa halusnya? Anak cenik, anak alit. Anak alit. Anak alit. Melali. Melancaran. Iya, nyonyo. Susu. Anak cenik melali nyonyo. Anak cenik, anak alit melancaran susu. Dija dunduk. Tuh. Anak alit tak cenik. Oh. Tak cenik anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Oh, oh. Nyonyo kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Oke. Tuh, tuh. Kadang bener tuh, kadang bener. Sing, sing, ijané pelih. Sing sembarangan, sing nak kéné itu. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, ya, wimba bang contoh ya pang nawang. Nik, yén umpama, jang awang ngeraos di kota. Kemudian ibu nih, ada nak kar melanjanin. Oh, perlu lah. Orange. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya Bang Cang nah. Nah, umpamané ci jumah lu mah. Oh, jumah. Jumah ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga cang. Nah. Kéné panak ci ya. Po, bapa ba ngeleklek. Wih, panas pasang cang tau. Nah, iya gitu. Jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Oh, masa bapa ngeleklek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga gén, itu sejuk dadinya keluarga. Oke, oke, itu. Oh, dah. Beli kan melajah deh. Melajah malu. Sajaba to, melegang tuak suun. Dagang suun. Oh, jani ke kota. Ke kota, gaya apa nih paksakan? Nah, di kota kan liu langganan tuak ah. Oh. Itu kita sajikan genyek deh. Oh, genyek. Sambil minum megenyek ah. Megenyek ah. Ah. Beli gulé ada belagaran, pengecip tuak, dia ada tuak nih. Wih, cocok, cocok, cocok. Beli tukang potrek nih. Ah, potrek. Ah, tukang potrek. Videonya. Video. Ah. Cang, ayo nang, lanjaran, lanjaran, lanjaran gitu. Latihan malu, latihan, latihan pang tawang, gini, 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 pasing pleh ke di hotel, lek adil. Nah, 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 beli ngikutin kan. Madé nih. Sing asing bisa megenyekan. Aduh. Kéngkén gini, gini, ini pang luung. Iya kuwi beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dijabuin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisé medot intaran. Kaénang kena beli, untuk paling kapining tadi. Toneng tenang, toneng, toneng, toneng. Nah, yén amonto lan jumah tutugang bén melajah genyek. Oh. Melajah bahasa halus, bahasa halus. Melajah magenyekan. Bang lah kok bisa. Ah, sajaba to dengsa. Iraga lakar madagang ka kuta ngalih déwasa tunasan kén anak. Ngalih kala luang. Bin pidan ja luang waktu. Ditu ka kuta. Sing kéto. Engkén? Yén lakar madagangan, alih déwasa pang teperenan sumur ibak. Sumur ibak. Ah, cocok, cocok, lan.